Manipur Top Channel dagi video amta thagasage ngasi phongbase phongda October gi tang ama IM ga India government ga santi gi wari sanaba loikhre sahi kunganitho India government amasum NSCN IM gi marakta wari sanarakhiba adu ngasi loisinkhre tonganba constitution ama yaudana waroi gi sai yanse ama sign taunabada center amasum NSCN IM gi marakta yanaba ama purak tonganba firal ama leiba haiba NSCN IM gi demandi India government yakhre adum oinamak yanariba adu fibam kharadani haina report singna phongdorakli firal adu government ki oidaba thabak singdada sizinabada yagadabane ngasi wari sanakiba aduda yaukhiba NSCN IM gi luchingba amana phongdorakpa wafam palladuna media gi report aduda hai waroi purakpada yanaba amadi purak firal amadi constitution gi wafam adu kona amuk thabak lokhatkani haina su mahakna phongdokhi haina report aduda palle seraksida Nagaland gi Chief Minister ni Firiona interlocutor su oiba Nagaland gi Governor RN Ravi NSCN IM amasum NNPG bu thagatpa phongdokhi Chief Minister na thagatkiba warol amada RN Ravi NSCN IM amasum NNPG gi kathokpa amasum hotnaba tugidamak thagatli haiba wafam thamki mahakna makhatana Naga miyamna civil society organization sing miyam yauba lupsing amadi sarsing na sagatpa amadi laison tinson tauba asina singbabu taubimal khangbu utladuna ishorbu thagatli Naga miyam gi anauba matam ama lakle haina sumahakna phongdokhi masidi yamna itihasik oiba mikupni Naga punamakki amadi jati gi oina yamna nungaiba matamni haina palladuna tasengba sakhotpa amadi jati semgatpada mangnomda sangsinba ngamnaba santi lakle haina sumahakna phongdokhi India government ga NSCN IM ga wari sanarakpada akonba oina India government ki interlocutor oiriba RN Ravi na October 13 fawbagi manungda wari sanaba loisinduna warogi yanchi ama sign taunagani haina lakthokibane haukiba August tha horakpada Prime Minister Narendra Modi na RN Ravi da tha ahungi manungda waroi puraknaba wafam thamkibane India government amadi NSCN IM ga wari sanarakpa adu NSCN gi dilup asigi General Secretary Thungaile Moibana lusingkhi haukiba yum sagaisa numita NNPG na warogi yanchi aduda yamna symbolic oiba issue ama oiriba tonganba firal amadi tonganba constitution gi wafam gi tongan matangda clause ama hapkani haina phongdokhibane issue asigi matangdadi waroi ama puraklaba matungda lepa leitana sathagadaba political amasum democratic processing da lokhattuna taksingani haina su phongdokhibane hanadi NSCN IM na tonganba firal amadi tonganba constitution gi demand tauduna waroi purakpa yabagi fibam leiramdabane Nagaland insurgency gi akanba irang leiba marakta India government na Nagaland leib tonganba insurgent group sing wari sananaba hotnaduna lakhibane insurgency gi achauba problem marakta sahi kungani thoi 6 fair taunaduna wari sanaraklaba sungasi gi anganba saruk fawbudadi tangtaba fibam ama leirakhidabane sahi humdra helaba issue asigi matangna matam sangna mawong tana manglomda changsinba yadana leiraklaba matungda haukiba sahi ing 2015 da framework agreement sign taunaduna anaba mayon amada changsilakhibane hojikti home minister na statement ama thoklaba yai